Haleluya, Imana ishimwe. Reka ngusuhuze nkwifurize amahoro y'Imana, umugisha Uwiteka atanga uboneka kuri wowe ukunda kandi ugakurikirana by'ukuri urabagirana umunsi ku munsi. Imbaraga z'Imana niziboneka ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Uyu munsi turi kuwa kabiri, itariki 21 ukwezi ko ni ukwa karindwi, umwaka ni 2026. by'ukuri urabagirane umucyo wawe. Uyu munsi Imana intumye kuvugana nawe. Uwiteka Nyiringabo Imana aravuze ngo ntabwo azakurekura n'akanya na gato ukaguhetse ku mugongo wiwe. Imana iguhetse ku mugongo wayo, ntabwo izakurekura, ntabwo Imana izaguta, kuko ari Imana ishobora byose. Uyu munsi wo kuwa kabiri Imana iremye ikintu gishya mu buzima bwawe. Ndagira ngo nkubwire ngo izere imbaraga z'Imana, izere ubushobozi bw'Imana, izere gukomera kw'Imana, izere Uwiteka aje gukora ibikomeye, Uwiteka aje gukora ibidasanzwe, kandi aje guhindura amateka, kandi aje kunyuranya ibihe, kuko ari umwami w'abantu. Hari Imana igivuga bikaba, hari Imana igitegeka bigakomera. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka muri Ezekiyeli, igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, ibice byaho 39, dusome n'umurongo wa 28. Haranditse ngo bazamenya yuko ndi Uwiteka Imana yabo, ubwo natumye bajyanwa mu mahanga ari imbohe, habagarura mu gihugu cyabo bwite, ari ntawo muri bo nzaba mpasize. Ntabwo nzongera kubima amaso ukundi, kuko nasutse umwuka wanjye ku nzu ya Isiraheli, niko umwami Uwiteka avuze. Bivuze iki? Uwiteka Nyiringabo Imana arongeye agarutse ku buzima bwawe. Uwiteka arongeye ariyerekanye, Uwiteka Nyiringabo arongeye arigaragaje, arongeye ageze mu buzima bwawe, arongeye araserutse mu buzima bwawe, aje gukora ibikomeye, aje guhindura ibyanze guhinduka. Hari iminyururu Uwiteka agukuyeho. Ijambo ry'Imana riravuze ngo bazamenye yuko ndi Uwiteka Imana yabo. Reka mvugane nawe, ni ukuri hari ikintu Imana igiye gukora mu buzima bwawe, cyangwa se usubiza amaso inyuma urebe iby'Imana yakoze, uraza kubona imbaraga z'Imana, uraza kubona gukomera kw'Imana, uraza kubona imirimo y'Imana, uraza kubona ko Imana ari Imana nyamana, uraza kubona ko Imana ari Imana itabara, uraza kubona ko ari Imana ihindura ibihe kandi ihindura amateka. Imana ishimwe. Bazamenya yuko ndi Uwiteka Imana yabo, ubwo natumye bajyanwa mu mahanga ari imbohe, nkongera nkabagarura kandi mu gihugu cyabo bwite, ari ntawo muri bo nzaba mpasize. Imana ishimwe. Uwiteka Nyiringabo Imana aje kugukura mu buretwa urimo. Hari uburetwa urimo, hari igisuzuguriro urimo, hari igihugu cy'amahanga urimo, hari ubunyage wajyanywemo n'imbaraga z'umwijima. Ariko aba ngaba Imana y'amahoro angahe iravuze ngo uzamenya yuko ari Uwiteka. Kubera iki? Irongeye iragarutse. Imana ikugarutseho. Haleluya. Imana ikugarutseho. Imana igarutse ku buzima bwawe. Imana iragarutse, ntabwo izongera kukwima amaso. Haleluya. Imana yari yabaye ikuretse akanya gato, ariko noneho uyu munsi iravuze ngo iragarutse. Uyu munsi Imana iragarutse. Hari ibintu wakoraga ntibikunde, Imana iragarutse. Imana iragarutse kuguhagurutsa. Imana iragarutse guha ibiganza byawe umugisha. Imana iragarutse guha izina ryawe umugisha. Imana iragarutse. Imana igarutse mu buzima bwawe. Imana igarutse mu mibereho yawe. Imana iragarutse, ni kwivuganye nawe. Iravuze ngo iragarutse. Uyu munsi Uwiteka Imana arahindukiye. Ijambo riravuze ngo ntabwo nzongera kubima amaso. Haleluya. Ntabwo Imana izongera kukwima amaso, ntabwo Imana izongera kukureka, ntabwo Imana izongera kuguta, ntabwo Imana izongera kukujugunya, ntabwo Imana izongera kugukuraho amaboko, ntabwo izagukuraho amaboko, niko Imana ivuze. Ntabwo izagukuraho amaboko, niko Iyeri ivuze. Haleluya. Hari igihe cyabayeho Imana ibikuretse akanya gato, hari igihe cyabayeho
urasenga ugira ngo ntabwo yumva. Hari igihe cyabayeho Imana ibikuretse irakwihorera, ariko iki gihe Imana iravuze ngo irahindukiye. Haleluya! Imana irahindukiye, ibadutse mu buturo bwayo bwera, irahindukiye, ije gukora iby'imbaraga mu buzima bwawe, ije gukora ibidasanzwe mu buzima bwawe, ije gukora ibintu binini. Haleluya! Ije kukwagurira imbago, ije kukubambira amahema, irahindukiye. Haleluya! Imana irahindukiye, ihindukiye ije guhindura ibyanze guhinduka, ihindukiye ije kumenagura ibicaniro byose by'abarozi, irahindukiye ije kuguremera akazi keza k'umugisha, irahindukiye ije kukuremera umunezero, irahindukiye ije kukuremera ibyishimo, irahindukiye ije kukuremera ubuzima bushya, irahindukiye iraje. Ni Imana iraje, iraserutse mu buzima bwawe, iraje, irabonetse, iraje, irakurwaniriye, iraje, ikubambiye amahema. Haleluya! Iravuze ngo ntabwo nzongera kukwima amaso. Imana ntabwo izongera kukwima amaso, Imana ntabwo izongera kukureka, Imana ntabwo izongera kuguta. Iraje Imana, ntabwo izongera kuguta nshuti y'umusaraba. Imana iriyiziye, Imana iriyiziye. Haleluya! Iriyiziye Imana, iragaragaye, iraserutse, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Imana y'amahoro iriyiziye nshuti y'umusaraba. Iraje, ugiye kubona mu maso h'Imana, ugiye kubona ubutabazi bw'Imana, ugiye kubona kirengera, ugiye kubona kivuganira, ugiye kubona imbaraga n'imbabazi z'Imana. Imana irakuvuganiye, Imana ikuburaniye imanza zari ziri ku buzima bwawe, Imana ikuburaniye imanza, Imana iraziburanye izo manza zari zikuriho, imanza z'abazimu, imanza z'abadayimoni, imanza z'abarozi. Imana y'amahoro iraziburanye, irakuburaniye Imana, irakurwaniriye Imana. Iraje, irahagurutse, izanywe no guca inzira hatari hari inzira, izanywe no kurema ikintu kidasanzwe, izanywe no kurema ikintu cy'imbaraga, izanywe no kurema ikintu haleluya. Iyera iraje, iyera ibadutse mu buturo bwayo, iraje kuko ari Imana ishobora byose. Iyera iraje, ni Imana itananirwa, ni Imana idatsindwa, ni Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo. Iyo iraje iraserutse kuko ari Imana ishobora byose, iraserutse kuko ari Imana ishobora byose. Haleluya! Imana ishimwe. Haleluya! Icyubahiro n'ikibi cy'Imana, izina ry'Imana yacu nirishimwe, nirishyirwe hejuru, nirihimbazwe. Umwami w'abami yamamare, umwami w'abami ahimbazwe cyane. Rero ntabwo izongera kukwima amaso, ntabwo izongera kukureka, ntabwo izongera kuguta, ntabwo izongera kugukuraho imbabazi zayo. Haleluya! Imana ivuze ko imbabazi zayo zibonetse ku buzima bwawe, urukundo rwayo rubonetse ku buzima bwawe, gukomera kwayo kubonetse ku buzima bwawe. Imana ntabwo izongera kukwima amaso, ntabwo izongera kukurekura. Imana y'amahoro iragufashe, Imana y'amahoro iragukomeje, Imana y'amahoro ihagararanye nawe, Imana y'amahoro iri mu ruhande rwawe. Iyera umwami wa Isiraheli, umurengezi wawe, umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba, araserutse mu izina rya Yesu. Kadusenga Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo, uri Imana nyamana, uri Imana rubasha, uri Imana yo kwiringirwa, uri Imana yo gushyirwa hejuru, uri Imana itananirwa, uri Imana ivuga bikaba. Hirya yawe nta yindi Mana. Uko wari uri kera na n'uyu munsi niko ukiri, ku wakoraga ibikomeye na n'uyu munsi niko ukibikora, ku wahinduraga amateka na n'uyu munsi niko ukiyahindura. Kristo we, na n'uyu munsi niko ukiyahindura. Nsengeye umuntu wari umurikiye. Hari abantu bananijwe, hari abantu basubijwe inyuma, hari abantu bamaze igihe bicaye bategereje ubutabazi bwawe Mana, ariko uravuze ngo ntabwo uzongera kubima amaso. Ndakwinginze, reka nsengere uyu mugabo, mugirire neza, umubohore. Reka nsengere uyu mumama, mubohore. Uyu mukobwa numubohore, uyu musore numubohore. Reka uca inzira hatari hari inzira nyaguhora ku ngoma Imana. Reka uca inzira hatari hari inzira. Reka uburetwa burangire, reka igisuzuguriro kirangire, ubuzima bupfuye burangire, ubuzima bwo kubabara, ubuzima bwo gupfundikanya, ubuzima ibyo yabagamo bitajyaga byemera. Reka ureme ikintu gishya nyaguhora ku ngoma Imana. Reka ureme ikintu gishya kuko uri Imana ishobora byose. Uyu muntu umuremera ubuzima,
uyu muntu umuremera amashimwe, uyu muntu umuremera igitangazo, uyu muntu umuremera umunezero, uyu muntu Mana, uyu muntu wari urwaye mukize, uyu muntu wari uboshye mubohore, uyu muntu Mana ndamusengera ngo ukuboko kwawe kwiza kw'imbaraga kuboneke ku buzima bwe. Uyu muntu Mana reka umuremere umunezero Mana we, ibyo byari byarapfuye bizuke, ibyo byari byaraziritswe biziturwe, ibyo byari bihambiriye ubihambure, umuremere Mana, rema umunezero ku buzima bw'umukobwa unkurikiye, ku buzima bw'umumama unkurikiye, ku buzima bw'umusore unkurikiye. Reka ureme igitondo cy'umunezero, igitondo cy'ishimwe, reka byuke nawe abyukanye kurabagirana, reka byuke nawe avugiriza impundu kunesha. Kristo we, reka uyu muntu umuremere ikintu kidasanzwe. Uri Imana y'amasezerano, uri Imana yo kwiringirwa, uri Imana yo gushyirwa hejuru, uri Imana yo gutambirwa, uri Imana, haleluya, ntabwo ujya utsindwa. Uko wari uri kera na n'uyu munsi ni kukiri, kuwakoraga ibikomeye na n'uyu munsi ni kukibikora. Reka ukomeze kwihesha icyubahiro, reka ukomeze kwiyerekana, reka ukomeze kwigaragaza, reka ukomeze kwitamurura, reka ukomeze guhindura ibyanze guhinduka, kandi reka ukomeze Mwami kuzura ibyapfuye. Urakoze Mana kuko zibikomeye, icyubahiro ni kibi cyawe Yesu, amen. Imana y'amahoro iguhereze umugisha. Wowe ugiye gufata buno buhanuzi busheyaringe byibura abantu batanu, sheyaringa abantu batanu, iri sengesho riba sheyaringe, nabo basenge, nabo Uwiteka ntazongere kubima amaso. Kandi ukibikora Imana ikurebe neza, ukibikora Uwiteka kwishimira, Uwiteka kwitamururire. Kora subscribe niba utarayikora, kanda like, comment yawe ni ingenzi. Imana iguhe umugisha, byukurabagirane kuko umucyo wawe uje. Shalom, shalom.